Hello guys, ngom gentle némpéi kadang, mental némpéi kadang. Oh. Hello Mising régam, yubla duné tíla dun? Tíla dumíl tíngsutobong, yubla dumíl kinsutobong. 2023 dítak sok YouTube meetup dém okol iyen, édíl iyen, édém kindon. Kinyépé ngo édém lubiyé, ngo édém supak léngkan kapé gídak. Hé video sém ayop kala dutoka. Odokké ngoluk Mising creator, YouTuber kídídé, supak lopé peace bimané kídídém ngo lupadung, je lomgamna bitoka, odokké lomgamna bigela, édé ager kídídém appíngé ménggabla, gerbomnai, gerbomtoka, émna ngo sé video sokki lupadung. Odokké sé video sém ayop kapotoka. Hello Mising régam, ngo Pogesh Doley bí, Pogesh Doley YouTube channel sokké régam nolum kumríksudung. Bolo ngolu iyé, Bishnu Bhaban. Appíngé kangkap gílangka. Sé appíngé hisab kitab mildubong. Dura jok lulu bitokai. Kumpasudung Pogesh Doley YouTube channel sopé, odokké ngolukké Mising YouTuber, all Mising YouTuber lok meetup. Apane 21, 22 tarik do January do, émpila takam YouTuber sé gílang, takam ríksuyé, ngolukké Mising réngam lok jog ilamné actor, actress, Nitom Tuliyé, takam gíyé, appíng YouTuber sém nolu so ríksuyé. Édé bona dok appíng gílang Jonai Kristi Bhaban Murung Ukum lotta so, ngolu ríksulapé takam. Sé Jonai Kristi Bhaban, Murung Ukum. Appíng gílang. Sé bai bí sin nolum YouTube meetup dok bikoye ajjok lubiyépé. Nomoskar, Pranali Vlogs. Ngok amin channel dok amin Pranali Vlogs é, odok, sé ngoluk Jonai sé Rangkok Kristi Bhaban do meetup iyé, appíng YouTuber meetup iyé, odok légang appíng ohojug lai, gílai, kaisulai, bottan kílí dokké, odokké appíng notun bosor hubesa, Happy New Year, odokké gílapé tolo ríksulapé, appíng kinam kinmangko doyingko luposulapé. Bye bye. Sé dektani kumam sula dubong, sé Jonai rostar bí. Hello guys, ngom gentle némpéi kadang, mental némpéi kadang. Oh, hello guys, nolu ésa duné, lésa duné émpé namai. Odokké sé ngolukké kai bí channel dok amin kai okko? Pogesh Doley. Pogesh Doley. Bí mane ngoluk official pod YouTube meetup official lok légapé mane bí hoi, peace bikol gíta kanna. So silo gerém gom ngolu bonaiye ai kangkanpé, odokké no gom kangkanpé video dém bonai bong, odokké no sékai kinman dumílo so ngoluk YouTube meetup sopé na. Sok bikoye mane ajjok lubilang. Ai, ai, ai. Tatkito. Gorom cycle dungna na, aipé gorom kang. Gorom kangkap gídung émkulo. Léngkan kap gídung émkulo. Odokké supak kintoi bo péda. 2023 dítak sok YouTube meetup dém okol iyén édíl iyé. Édém iyé supakké January sok. 21, 22 January 2023. Rangkop Tiniali, Kristi Bhaban, Jonai, tolona iyé bone. Réngama supakké video sé séwobong. Odokké appíng kangkap gítobo péna. Bye bye.